Kini kito ka manuju lokasi paburuan di Lunau, daerah Nagari Simawang. Kito di CRT, mana bos ko kan? Tangah Padang, Bukik Kanduang. Antaro Nagari Simawang, Simawang, jo Bukik Kanduang, main, jo yang. Tu, jadi, pandu bauleh, main sepuluh, bau sakanang. Itu dua nak ikut tadi. Jadi, nanti. Dek lamo, dek lamo, susah. Dek lamo, susah. Hah? Kurang nunggu pagi. Cas ni atau gak, ah? Kek telepon ni, mak gak. Rombongan dari ma? Kota Solok nampaknyo sanak. Rombongan Kota Solok. Pak. Yo, yo. Hah? Tengah licin ni. Kek jalan apo nah, kek rumah awak di baburu di Sotang tadi mah. Di bawah kek dah. Awak lah masuk ah. Kek dah sekolah lah, kek. Aduh. Pak, dari mana, Pak? Dari Sangka. Dari Sangka, dari Sangka. Ko tim kito sanak dari channel Baburu Sukaror. Ini kito lah barado di lokasi paburuan Lunau, Lunau Ateh, Nagari Simawang. Sabanta lai kito ka maju, ka masuak ka dalam sasaran. Sanak ya. Ko tamu-tamu kito lah tibo di lokasi sanak. Tamu baburu kito ko. Ko Zippo namo merek taranak sanak ko. Dari ma dah? Mantap. Padang Panjang. Dari kota Padang Panjang lah tibo sanak. Pandai, ko jalan yo agak ekstrim kateh sanak. Tak bisa masuak kandaraan tu. Bajalan kaki kateh. Nah, kito ansua sanak. Tu ko. Tim dari Parlenten. Dari ma ni? Weh, dari Lunau Ateh, kawan. Wah, masuak situ rumah sapangka ke rumah, silang rumah pokok ke rumah. Licin kateh, Honda, lai talok Honda kateh ko. Weh, Bang. Bang, jan cemeeng diak, Bang. Ndak ado cemeeng lah ni. Pek, dek, duduak ka tu, Bang, di. Man tu ni. Ko uni ko namo arti sanak. Tak tantu jalan licin inyo doh. Taruih kateh ni. Jan lagi ampun ni. Oh, baliau lah terlatih nampak sanak. Nak milih-milih jalan dah. Ko dari sanak kito dari Kota Solok, sanak dari Koto Panjang. Jangan lupa like, like, comment, subscribe. Sia namo dah? Fajar. Fajar. Fajarullah. Fajarullah. pangka ateh, sanak. Malin bangsu. Ka mandorong Honda. Mandorong Honda. Siapo ko? Kang Koreng, ah. Maju, Pak. Ngopi dulu, Pak. Ngopi dulu. Yo. Ko Pak, beliau dari Kota Bukittinggi ko. Dari Kota Bukittinggi. Jam bara tibo tadi, Pak? Tibo di jam 9. Jam 9, ya. Beliau dari Kota Bukittinggi. Ko tibo di lokasi paburuan Lunau, Nagari Simawang. Ko ternak beliau ko. Kito caliak pandangan kami. Sekarang. Dari ma, Diak? SKAROR. Ah, tu lah. Dari ma? Dari Padang Panjang. Padang Panjang, mantap. Cigok se di YouTube. Caliak ko, Ama. Ah, ko nyo sanak kito ko, Zipo dari Padang Panjang ko, ha. Ah, kopak nyo. Kopak nyo ko, ha. Ko anak nyo ko. Ah, tu balakang sanak kawan peteknyo, ha. Mamak, eh. Ko mak, eh, ko mak. Apo tadi, El? Skaror. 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 Skaror, yo. Skaror Media. Skaror, ciek Skaror se. Lambang beko, lambang kelelawar warna merah. Suang-suang, Om. Mantap, mantap. Di YouTube. Ah, cigok YouTube. Tap, tap. Jaringan smartphone tu kencang siko. Kencang siko, my friend. Tibo tu. Aku dah bakaja sabalah sanak. Ah. Sadang bakaja, nampak sanak aku tunggu di siko. Ah, tu malinteh siko sanak. Ah, ko baliau di Padang Panjang. Ah, ko sapangka, ko sadang maimbau sanak. Basurak lah. Imbau lah, imbau, imbau. Imbau lah, ciliang lah kamari. Ciliang, ciliang. Eh, ya Allah. Lapeh baliak. Kabaliak, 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 kabaliak. Aduh. Eh, lapeh kabaliak. Lapeh kabaliak. Lapeh kabaliak, lapeh. Hah? Lapeh kabaliak. Ben, ben, ben. Ben, ben, ben. Ben, ben. Lapeh kabaliak lah. Jarah. Apo, Sek? Lapeh kabaliak. Hah?